Emang make jalannya pelan-pelan apa? Ya, nyong juga penting kok. Blekedes. Aduh. Kok sih gara-gara bae ya Allah. Si Mamat, sumpah kayak nyong wedi banget ki nang dike ya. Namanya juga otak bisnis, mau gimana lagi? Oke, wedi banget sumpah lo busung. Telur itu ke tempatnya. Iya. Ini Memet Neheo mau balikin telurnya. Jangan apa-apain Memet Neheo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Tong. Emang gak apa-apa? Alhamdulillah gak apa-apa, Tong. Tadi emak udah disuntik sama mantri Solih. Katanya sih ularnya gak berbisa. Alhamdulillah ya Allah. Mak, maafin Tong ya, Mak. Tong gak bisa nganterin Mak ke puskesmas. Gak apa-apa. Sekarang kan Mak udah gak apa-apa. Ya udah, Mak. Tong ke depan dulu ya. Jagain Mak ya. Iya. Ustadz, Bang Salim, Bang Samin, Met. Makasih banyak ya udah nolongin Mak. Udah Tong, lo nggak usah mikirin, nggak usah lo seselin, ya. Udah sewajarnya sesama warga tuh kudu saling bantu membantu. Lagian lo juga kan kerja, ya. Ustadz. Assalamualaikum semuanya. Salam. Bagaimana keadaan Pak Fatimah? Kompak bener. Belakuk. Alhamdulillah, kondisinya sekarang udah baikan. Karena tadi udah dibawa ke puskesmas sama Memet. Mas ya? Memet sampai rela-relain cabut kerja demi nganterin emaknya Sintong. Met, makasih. Lo emang orang baik. Calon suami yang baik. Itu mah kagak. Ih. Ya udah kalau gitu aku sama Ipe masuk ke dalam ya. Silakan. Apaan lagi sih, Met? Mami Lela nelpon. Iya udah kagak usah diangkat, makan ribet. Ya kepencet udah. Halo Mami Lela. Mana anak gue si Ipe? Iya nih, Ipe lagi di sini nih, lagi di rumah Tong. Gue mau ngomong sama dia. Iya ini. Mau ngomong katanya. Ngapain sih bilang sama Mama kalau Ipe ada di mari, Met? Udah katanya dulu, gak sopan tau. Gak sopan. Pasti diomelin lagi. Udah tau mulutnya begitu. Dikit. Ipe, lu sekarang juga pulang sama si Memet atau gue coret lu dari kartu keluarga. Iya, Ma, tapi kan Ipe... Tapi. Gue gak mau tahu lu pulang sekarang juga. Halo? Ih, ini semua tuh gara-gara Memet tau nggak? Ngapain sih bilang lagi ada di rumah Tong? Gimana? Terus mau gimana ini kita nih? Tong, semuanya Ipe minta maaf ya. Iya, Pe, nggak apa-apa. Sampaiin salam ya buat Bu Fatimah. Semoga cepat sehat. Nanti Entong sampein, Pe. Assalamualaikum. Hati-hati, Pe. Hati. Salam. Cepet anterin sekarang. Nganter bini dulu. Bobo bule. Aduh, blekedes, ngos-ngosan. Sorry ya Mbak Kayu. Tapi ada urusan. Bu Fatimah kepatok ular. Jadi kayak kia, terus namanya ya Mbak Kayu. Si penting gue beres urusannya kayak blekedes pret. Terus gimana keadaan Bu Fatimah? Ih, ngapain lu peduliin keadaan dia? Dia begitu karena ulahnya sendiri. Maksudnya gimana, Pok? Ya, lu tahu kan kalau Fatimah itu miskin banget ya. Dia pengen banget jadi kaya raya. Terus dia minta pertolongan sama ratu ular dari kebun kosong sebelah yang banyak dedemitnya. Masa sih, Pok? Ya, nggak percaya. Sekarang lu ke rumah Fatimah. Lu lihat muka dia udah bersisi kayak ular. Serem banget sih, Pok. Ya, emang serem. Emang kayaknya ya, kalau kita mau jadi kaya, kita kudu pakai jalan yang lurus. Begini nih, udah bener nih. Jadi ART kek, ya, jadi babysitter. Iya, jadi apa ya? TKW kayak gue lah, kayak lah. Halal kan? Iya. Ini ayah cuma motivasi doang. Ya wis lah, diterus ya. Oke, pertama-tama kayak Rasain, sekarang seluruh warga pada tahu kalau elu itu ratu ular. Pe. Apaan sih? Lu kenapa sih? Kok cemberut aja kayak orang ngambek gitu? Ya iyalah emang ngambek. Lagian Memet tuh ngapain sih bilang sama emak kalau misalnya Ipe tuh ada di tempat Entong? Ya gimana ya namanya kayak keceplosan? Keceplosan. Pe. Ya udah jangan ngambek mah. Gue pengen ngomong dong. Kan sekarang kan Memet udah kerja nih. Udah lebih sukses dari Entong yang cuman ojol only. Ipe nggak mau gitu buka hati buat Babang Memet. Buka perasaan, buka perasaan. Emang hati Ipe ini apaan? Jendela dibuka-buka. Lagian sama aja kok tukang ojek. Aduh, sini dulu. Gua kasih tahu sama lu ya. Si Fatima itu kepatok ular bukan ular biasa. Dia kepatok ular siluman. Karena dia kagak bisa ngasih tumbal. Terus kalau lu main-main ke rumah dia terus, lu mau jadi tumbalnya dia. Astagfirullah, Ma. Mulutnya sembarangan banget sih. Kok Fatima tuh kagak kayak begitu. Jangan souzon ah, dosa. Ya, bocah kagak bisa dibilangin bener. Hah? Buset, Assalamualaikum Mami Lela. rapi amat lu. Memet Teheo kok rapi amat sih? Oh, maksudnya bajunya rapi gitu? Iya, Memet sekarang udah kerja di perusahaan mentereng. Jadi harus rapi penampilannya. Eh, kalau lu belum bisa beli emas segede Monas, lu jangan deketin anak gue. Ye. Emas segede Monas. Buset, syaratnya gede amat. Hah, tapi demi Neneng Ipe tercinta, Memet Deheo sanggup. Oh ya Tong, ngomong-ngomong gimana emak lo? Hah? Udah bayan? Alhamdulillah udah baikan Pak Ustadz. Gini-gini Tong, Lim, Amin. Pan, kampung kita ini lagi darurat ular. Nah sekarang kita harus berpikir gimana caranya untuk mengantisipasi masuknya ular ke kampung kita ini. Nah itu dia Pak Ustadz. Kita tuh harus ngadain penyuluhan ke warga-warga supaya mereka tahu cara cegah ular masuk rumah. Betul, betul, betul. Itu harus dikasih tahu semua warga tuh kudu hati-hati. Gimana menurut lo, Lim, Min? Pak Ustadz, saya kapok ah jadi pawang ular. Sama Pak Ustadz, saya juga gak mau. Mana bayarannya kecil. Asal lo tahu Min Lim ya, yang namanya semua pekerjaan kita kudu menjalaninya dengan ikhlas dan sabar. Gitu. Berdoa deh biar selamat. Pe, kita balik sekarang yuk. Yuk. Nah, yaudah, Pak Ustadz, Mas Salim, Mas Salim, kita pamit ya. Yaudah hati-hati ya. Bang. Nih, hati-hati ya. Salam. Assalamualaikum. Salam. Beda banget sama emaknya nih. Anaknya lembut kalau ngomong. Legedes anak-anaknya nyonong kene. Ki ngapain ke? Jadi dijual. Endi? Yaelah, Mama Ke gimana sih? Tunggu netes dulu baru dijual. Kalau telur doang ya murah harganya mah. Ah, Mama Ke ora percaya. Ah, kayak galu bisnis-bisnisnya blegedes kabehan. Met, Mama Ke butuh emberek ya. Ya pakai yang lain dulu apa? Mama Ke, pakai yang lain aja dulu sih. Mama Ke, Mama Ke. Mama jangan. Halo, apa? Halo? Tutup. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Rabbi. Itu apa? Orang ngerti. Telur itu ke rumah kosong. Kalau tidak, kalian akan mati. Tong, Iya, Pe. Erin masih ada di rumahnya Entong. Masih, Pe. Sama Adu lagi jagain Mak. Oh gitu. Kayaknya Erin paten banget ya ngurusin Pop Fatime. Ah, Po. Ada apa, Po? Itu ada siluman ular. Hah? Siluman ular di mana? Ular di dekat rumah Mama Ke. Rumah Mama Ke? Iya, makasih, Po ya. Iya, Tong. Ayo. Hati-hati ya. Iya. Ipe sama Topan pulang duluan aja ya. Kita mau lihat keadaan di sana dulu ya. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Tong. Ya Allah, Pan. Sekarang lagi ada isu ada siluman ular. Tadi siang Badai mau dipatok. Astagfirullah. Ya udah yuk. Yuk. Mama Ke, jalannya pelan-pelan. Ya, nyong juga penting kok. Blegedes. Aduh. Kok sih nyong gara-gara baik ya Allah. Si Mamat, sumpah kayak nyong. Nyong wedi banget kayak nanti kayak ya. Namanya juga otak bisnis, mau gimana lagi? Mama kayak wedi banget sumpah lo busung lo. Telur itu ke rumah. ketawa. Aku siluman ya, maksudnya nyong kayak anaknya yang tanggung jawab aku balikin kayak aku orang mati sia-sia kayak aduh ya Allah. Make, Memet.